Mon collègue, mon frère. Un frère en poésie, c'est Leo Gazelton. Merci d'être là. Merci d'avoir bravé la foi. Merci à tous. Hein? Bien gentil de votre part. Leo Gazelton est un écrivain et traducteur qui vit à Montréal. Son quatrième livre que vous pouvez trouver d'ailleurs, et trouver le recueil, vous pouvez trouver le recueil d'Anne-Sophie aussi. Son quatrième livre de poèmes Antimatter, a été publié en deuxième édition avec un CD par Broken Jaw Press de Fredericton et une sélection de ses poèmes en français. Mundane Verse, c'est bien ça? Monde en verre est apparu dans le numéro 46 de la revue Lèvres urbaines. Il est aussi co-animateur avec Flavia Garcia de la série trilingue de lecture de poésie La Palabrava au café La Petite Marche. On écoute sans plus tarder mon prochain invité, Hugh Hazelton. C'est la bonne franquette ce soir. Donc, j'ai un poème de Nelligan, Le vaisseau d'or. Ce fut un grand vaisseau taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue, au soleil excessif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre, immuable cercueil. Ce fut un vaisseau d'or dont les flancs diaphanes révélaient des trésors que les marins profanes, dégoût, haine et névrose entre eux ont disputé. Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu mon cœur, navire déserté? Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve. Donc, j'ai eu deux nouveaux poèmes. Le premier poème était... on m'a demandé d'écrire ce poème pour une composition d'Éric Champagne sur Montréal, pour commémorer Montréal. Donc, c'est une célébration de Montréal. Ça s'appelle Ville sur l'île. Magma volcanique d'une montagne au centre d'une ville qui est une île au milieu d'un fleuve de rapides et courants à la confluence des eaux des grands lacs et la mer. Premier village d'Hochelaga, continent indigène, Ville-Marie, Montréal, pour 200 ans le centre principal du Canada et pour toujours celui de l'Amérique française. Avec un babel de langues migrantes et de voix qui se fondent l'une dans l'autre et s'échouent à l'intérieur comme à New York, Buenos Aires et Sao Paulo. Une ville bilingue, multilingue, plurivisage où les mots d'une centaine de langues se mêlent et s'entrelacent avec le trafic, les cafés, le métro, les autos, les chiens qui jappent et le rebond des bicyclettes sur les dos d'âne et les nids de poules, créant une musique urbaine, un concert de syllabes pour célébrer la différence, la communauté, la compréhension, ou la faute de compréhension, mais l'acceptation d'une ville bruyante, de béton implacable et de briques patinées, fer et lumière et instruments de spectacle, fleurs et herbes hautes au coin de rue tranquille, et des enfants qui parlent au vent, qui soufflent à travers les tunnels, les monuments et les canyons, des tours et des statues du Christ, de Crémazie, de Béthune, et Jean Mance et Nelligan, et des trottoirs et des gens qui disent « Oui, me voici, je fais partie de ce futur, la ville française bigarrée de fusion du monde, avec des édifices belle époque, une ville portuaire de navires et de ports, des pianos sur le trottoir et des usines schmata rénovées, et de fonderies abandonnées. Des entrepôts, silos, voies ferrées vers l'est, l'ouest et le sud. Une ville des plaines, aux confins du nord, où commence la grande forêt. Un point urbain dans un paysage de casse-tête de champs et allongés.
de myriades de lacs angulaires et de montagnes précambriennes. Un avant-poste de gens sur l'horizon sans fin du monde naturel, loin des mégavilles et des mégalopoles, donnant sur la taïga et la toundra, où le ciel nocturne est encore noir. Un labyrinthe isolé de triplex, avenues, escaliers, balcons, ruelles, et quartiers et carrés, et de barrios et de bairros, qui s'étalent sur un archipel d'artistes et d'universités, bureaux et raffineries, canicules et bordées de neige, grêlons et tempêtes de vent, des églises habitées et des voyageurs sans abri. Des parlements brûlés, des règlements de compte, jazz et chansons des chantiers d'en haut. Qu'est-ce que tu me dis? Madhakult? Nishwa Shenmei. Les vernissages, bars, théâtre, poésie, symphonie, l'école, la garderie, le festival des francopholies, les nuits d'Afrique et d'Haïti, les discothèques à moins 20 degrés, les restos, magasins, boulevards pleins de flâneurs, la ville qui sort et ne lâche pas, qui marche, s'esquive, court, se promène partout, jazzant, proclamant son plaisir, le fun, son unicité, son être, son histoire, sa nouveauté, sa danse de samba gaffiera sous les arbres le soir au parc de la Petite Italie. À côté du marché où la bouffe et les arômes mondiaux, et Parkex où chaque pâté de maison est un état différent de l'Inde. Les gens de la vallée, les hauts terrains, à côté des rivières, des villages boisés du Nord, des gens nés ici ou ailleurs, réfugiés, évadés, exilés, ou familles remontant à plusieurs siècles aux granges et aux maisons longues, qui marchandent, suent, rient et se regardent, remarquant le style, constamment en mouvement et commençant à s'émerveiller et à s'écouter. C'est une sorte d'expérience que j'ai fait. Je lisais des poèmes de l'Afrique de l'Ouest et je voulais transmettre un peu, transposer le sentiment africain des ancêtres qui habitent les villages pendant que les gens, leurs descendants sont là. Je voulais transposer ça en Amérique du Nord. Donc, ça commence avec quelques lignes du poète sénégalais Léopold Sédar Senghor. Ça s'appelle Village sur le lac. Nuit chère, nuit amie et nuit d'enfance, parmi les thames, parmi les bois. Nuit palpitante de présence et de paupières, si peuplée d'ailes et de souffle, de silence vivant. Dites, combien de fois vous ai-je lamenté au mi-temps de mon âge? La lumière brille, tombe à travers les hauts arbres, pommelée, changeante, scintillante, tamisée par le vert, soupirant parmi les branches, le vent fraîchissant du lac. Et les grands troncs forment une voûte au-dessus. Celui-là a été planté par ton grand-père, l'été que ta tante est née, et l'autre par son frère, ton grand-oncle, que tu n'as jamais connu, mais qui a construit cette maison. Et ce groupe de peupliers sur la falaise qui donne sur le lac, sémé par le fermier qui attendait que les chaloupes arrivent au rivage pour acheter ses pêches au matin d'été. La ligne miroitante de feuilles tremblantes marquait la voie en bas, vers le débarquement sur le sable. Et les esprits de tous se déplacent en reflet, parlant de façon inaudible, dans des feuilles qui ne cessent pas leur bruit, de ce vent qui se lève toujours, dans l'après-midi quand l'air frais s'écoule du lac, et l'air chaleureux de la terre monte, et puis mollit vers le soir aux brindilles et feuilles. Le crépuscule attend. Les ancêtres réveillent tranquillement pendant que nous mangeons avec les fenêtres ouvertes
La lumière filtrant dans de longs couchers de soleil qui ne semblent jamais se finir après que le soleil descende aux eaux, rougissant l'ouest. Et l'air clair s'attarde lorsque le souper est servi à de nouvelles générations de voix d'enfants qui écoutent des contes. Ton grand-père descendait cette allée avec son hache et sa scie, et nous coupions du bois tout le matin. Et ensuite, mamie faisait des gaufres exactement comme elle les fait en ce moment. Sauf que c'est ma sœur qu'on appelle mamie, et moi je suis ce grand-oncle ancestral. Et les petites filles qui jouaient sur le chantier pendant que les ouvriers et son père construisaient leur petite maison, mettant des copeaux de bois dans leurs cheveux et dansant sur le plancher du pain inachevé en riant, sont devenus nos ascendants, dont la présence émane à travers les passerelles, habitent les chambres qui sentent l'ancien bois, rêvent parmi les livres, avec des notes et des cartes qu'on a laissées entre les pages, et leurs photos, sépia, tachées. Des gens que personne ne reconnaît maintenant, même pas mamie ou le grand-oncle. Les enfants jouant sur la plage, les dunes, les collines qui s'étendent au nord, le long de la lente courbe de la rive, n'ont pas changé. Bien que d'autres figures dans la photo ont grandi et sont partis, et quelques-uns sont revenus et ont emmené d'autres avec eux, et puis sont disparus pour vivre à d'autres endroits, d'autres mondes, et finalement sont réapparus une dernière fois. Les enfants dorment, mais seulement leurs parents et grands-parents restent encore debout, en lisant, pendant de grands papillons de nuit colorés se cognent et bourdonnent contre les moustiquaires. La lumière hors de son temps, lumière qui devrait rester parmi les animaux, qui se réveillent maintenant dans les bois, courent et se débattent dans les feuilles nocturnes, pendant que les aïeuls se promènent dans les hauts herbes qui donnent sur la plage étoilée. La respiration régulière du sommeil et des bois calmes, le lac en repos, comme ce l'était quand les chasseurs faisaient des flèches à côté de leur feu de camp. Leurs esprits, d'eux aussi, sont ici maintenant. Juste écoute une minute, sois très silencieux, et tu pourrais les sentir passer dans la nuit à la recherche de leur campement, leur famille. Ou est-ce que ce sont des chevreuils qui traversent la forêt au clair de la lune? Ils font un tour veillant sur leurs descendants qu'ils aimaient, avant que le temps se déplace. Les branches ont bougé, et les ombres ont changé. La lumière est tombée sur un autre espace. Et de nouvelles voix se sont mises à parler parmi les arbres vétustes qui ont entendu tellement de voix. Le vent se lève soudainement maintenant le long de la rive. Les vagues brisent agitées sur une tempête qui marmonne, arrivent en soufflant des prairies. Au-delà de l'ouest, les arbres se tordent en lamentation. Mais les esprits de la nuit ancestrale disent du calme, du calme, du calme. La pluie batte le sable et les éclairs vacillent sur l'horizon noir. Les ombres qui disent que nous sommes ici avec vous. Nous sommes ici avec vous, à travers le tonnerre et le vent. Jusqu'à l'aube se lève sur la forêt, les dunes et des gouttes de pluie brillent, tombent, luisantes, des branches, avec le nouveau, le nouveau, le nouveau, le nouveau, le nouveau. Et merci aussi à Nathalie Boisvert qui m'a aidé avec la révision du français. Ah, c'est bien, ça. Merci à Nathalie aussi. Joe Gazelton, merci beaucoup.